Macha gumlabi Wakhal Mimanadrabi Nupi macha amabu namduna Ejat Manghanluba Chahi 34 Suraba Ahal amana ngasi aina thingkraba lalhaulup Revolutionary People's Front RPF na makhongda nongmaina kaptuna Warakhre Nupi singbu Ejat Manghanba amadi lamdam asigi nat chatnabibu thugainaba hotnaribasing RPF na chairak pidaba tawroi haina fongdokhre Nongmaina kaptuna Warakhre miyoi adu Bisnupur District ki Kumbi Police Station gi manung channa leiba khungang amadagini miyoi adugi maming mutum ibungo Elias bungo apokpa laikhidraba mutum jugol kawi Nupi macha amabu Ejat Manghanluba miyoi adu ngasi chairak pidringai mamangda Manipur gi mafamda amadi paumi singi mamangda puthokhi paumi singi mamangda mutum ibungo na nupi macha amabu Ejat Manghanlui haiba maral yazare haina fongdokhi Hiram asiga mari lainana RPF ki Central Bureau Division 10 gi Secretary na fongdorakpada Wakhal Mimanadrabi Chahi 16 rom Surabi nupi macha ama namduna Ejat Manghanbagi maralda party na ibungobu wayal chatharaba matung Chairak makhal ahum pinaba firep laukhibani Chairak sing adudi ibungo na nupi macha adugi imung manungda lupa lakh manga gi wakong sel numit 10 gi manungda pigadabani Chahi manga khungang aduda laiba yadaba amadi chairak ama piba haibasini Ibungo gi mayumda nupi macha aduna TV yeng machanglakpada achengma tanja lauraga chathaidraba sajat ibungo na chathakibani loinana mahakna Wakhal Mimanadrabi nupi macha adu ahumlak namja namtheknakhi mamai thangda nupi macha adu thagi khongkap lepkhibadagi PHC amada tha asigi mapanda layengba chatluba matamda tha ahum romgi angang ama naupuri haiba khonglakibani masigi matangda party da wakatlakpadagi tha asigi 19 da RPF na fagatuna wahang pahong chathaki madugi matung maralgi matung inna chairak pibani haiki kumbi tara khongdagi mutum ibungo Elias bungo apopgining laikhidraba jugon sing sonda leibiriba hari misalasana maki macha gumlaba nupi macha amabu namduna namja naptheknugi problem ama thokdagi akogi party na sangthin jaraganda maku haraba matungda RPF ki wayal singna piba sarak makhalahum mangonda pirigani nupi macha dugi Ejat Manghangiba amadi maku lekha lekha tanbegi damta nupi macha aduda apong malona ipala manga piba mutum ibungo hal hariba miyasi kumbi tara kong hariba khunna sidagi sahi manga tangkhopa party na akhana bacharak ma mangonda pirigani Manipurda leiriba kunda minariba kang kurimna khamin nari yabasi matam amada kang leipak koromba ngasina Manipur kawraba apagi irepa iramdam sei 33 edida yudo mungda leren pakhangna amba karakpadagi sarona sahi lising mari mu asida puari ama leijari haidna ngasi foda pone sautok sariba asigi manungda chanabi na tradition custom sing adu akoi haugi haukraba leiki dawa layuraba ipai pusinadana nga kuna thambirami akoi na chanabi sing adugi masat namoina community khudingmaki ahal oiraba mapa mama saklaba mi singna asamasu tunggi jumbiral oigidaba singda akhoi identity ga mari lenaba ana kaung sing adu takpi tambiduna matang kuina gi mamangdagi akhoi ngasi sautok sariba sai ising mari helaba puari asing project tobuda akhoi chanabi na asisu project tobna lai habisi akhoi kudingna khangnan lairi amadi ningsing sangi masa masu singda takpi tambiga ba al oiraba mi sing aduna nat tami yang ganda masa masu mi sing aduda namjan na theng bagi sabagi hamlan bigna singba khong kaya damni masari chathakli hariba tium sinasi kadungai desu RPF na kan compromise taro yam sung hariba sing mumission kadungku party na reipa kedam amadi akogi tradition custom bukan na binawta sigumba tawri mumission adu compromise taro haibo fonsi kanjali lona masi hariba ipagundaba mutum ibungo Elias bungo Chahi matoi suro mi siso akoi party gi well sing ti gi basara si ngak na chat kadamni amadi sahi lising mari hena kan project to ngak san ni kai pusna tambiram leba asi akoi south top chariba quality manu sanna ko tradition custom sing singa la ibo sing do kai da thambai si apki pandamni harsi thanjari pagong icha gum leba sida namjan nan to gi harsi insani janing bra hai do yang mang ta habi ai lange asoiba yam tina lange sa amon sing da thobje akatana ni atom to je yero adiba sugi yero hen kun ko to